Buenas tardes amigos, este es mi bike check, mi nombre es Kevin Castellanos de BMX Products Honduras. Empezamos aquí por nuestro Fame. Fame es Total BMX Killay, signature de Kyle Baldock. Tenemos por aquí la masa Profile Elite junto a un aro Nitrous que contiene también las llantas Demolition Momentum medida 20.35. Tenemos por aquí el Sprocket Total BMX. También tenemos aquí los cranks Demolition V3 junto a los pedales Premium. Tenemos por aquí el asiento Total BMX Slim, es el delgado, junto al Pivot Alfien. Junto aquí adelante tenemos la Ford Total BMX Ghetto Shed, signature de Mark Webb. Junto adelante también con la masa Profile Elite adelante. Si miramos por aquí arriba tenemos el Stem Demolition que están junto con las headset FBM, que también tiene el Bars Free for Ride Bartos. Y pues para finalizar tenemos los grips ODI que contienen unos Baren King Bike. Bueno, gracias BMX Honduras Products.